wedi ennill tipyn o boblogrwydd ers cael ei ddarganfod yn yr Iseldiroedd yn y 70au yw'r Texel Glas. Ac yma wrth ochr i mae'r arwerthwr adnabyddus Derfel Harris o Lanymddyfri. Croeso ato ni, Derfel. Diolch am hynny. Diolch. Nawr te, y Texel Glas yma, maen nhw'n fryd sy'n dal y llygad ac wedi cynyddu mewn boblogrwydd yn gyflym iawn. Odi, maen nhw wedi. Mae na Lenny nawr i feddwl, ta dim ond brydwyr o Gymru sydd dan i ma Lenny yn y sioe. A oedd 18 o wynhwrdod yn y dosbarth hyn, ni'n edrych arno fan hyn nawr, eleni. Maen nhw wedi tyddu a mae'r safon yn ddafyd. Mae'r tafod glas wedi effeithio ar y niferoedd eleni yn amlwg, achos y brydau cyfandirol sydd wedi cael eu taro mwyaf. Ond fel arfer, dyma bryd mwyaf niferus y sioe, ynddo fe? Ie, odi, mae'n un ohonyn nhw. Maen nhw'n fryd sydd wedi cydio yn fawr iawn i'r brydwyr. Maen nhw'n rhwydd iawn i cadw. Maen nhw'n ddefyd a siap a phob peth a wneud o'n tew da. A hefyd maen nhw'n famau da iawn. Clive Richardson o Ogledd Iwerddon sy'n beirniadu. A bydden ni'n gwe fe fydd canlyniad gyda ni ym Mhendim? O bydd. Mae wedi bod yn... Mae wedi wneud i linell diwetha, dwi'n meddwl, nawr. Mae wedi bod wrthi'n drylwyr yn mynd trwyddi nhw. Mae wedi wneud i cytyn, mae wedi tynnu rein lawr nawr i gael yr ribannau. A gwynebau adnabyddus ar y brig wrth yn rhagor, Dylan Jones a'r teulu, Billy Bedw, Sir Gar. Sir Gar, wel Sir Gar yn un a dau. Caryl Hywels na'n Gwynedd ail. Odi. A maen nhw wedi bod ar y brig ers y cychwyn ag e. A mae wedi cael i fyd, Dylan wedi cael i Dylan Jones, Billy Bedw, Billy Blues. Ar ddau enw yma, Caryl Hywels sydd yn yr ail safle yn ennill pencampwriaeth y llynedd fan hyn, a wedyn y flwyddyn cyn hynny, Dylan yn ennill y pencampwriaeth. Mae dongos, mae dwy ddiadell ffantastig gyda ddau nhw. Maen nhw'n penny gamp ar cynnyrchu defyd o safon bob blwyddyn gyda phob parch nhw. Wel, Derfel, diolch o galon i ti a mae'n harwen i trwy yr dosbarth yr wynhwrdod a'i draw nawr i gael sgwrs gyda Dylan. A'r tro diwethaf fe ennill y dosbarth yma yn 2023, fe werthodd yr o'n chwrdd am 20,000 o bunnoedd yn dofe, Dylan. Iawn, iawn. Good. Tro diwethaf ennill y dosbarth hyn, gys ti arian da amdano fe? O, ie, do. 20,000 o bunnoedd? Do, so hwnna'n gweithio bob tro, do. A mae Carden Coch yn helpu. O, di glei. Be sy'n gwneud ennill carden yn y sioe mor bwysig? Wel, hon yw'r sioe pryden fawr, rili fe. Hon yw'r sioe chi moyn ennill. Mae so unrhyw un sy'n... Mae'na statws i'r sioe. Odi. A fan hyn mae'r beth y gorau'n dod i. A beth yw hanes hwn? Homebred yw e. Mas o Etric Firefly, hwyr prynon ni nôl 2 mlynedd yn ôl. Wel, yr un tad ar un 20,000. Yr Hulk? Ie, yr un tad. A hefyd, mas o dafa prynes i yn sel Poltipets. Arbennig iawn, de. Felly 20,000 arall am hwn nawr to? Parti bach wedi ni. Na i ddefino ti. Sa'n gwrchiadau ti? Da iawn. Da.